kin mau ya ka plim banya ka jing gim ba shisa lalap ya ka kin the rushin badlalap ya ki arngut ki kun kin the yong ka ki basah ka we ka krem hapoh ki khlaw yong ka go karna taka ka jing pilet ka ba kraw kalaja haka jamit jongka natarik ujiliu habaki pulit jongka tain haka por baju paharaman kapor kila linggo ya kalongin hakowe kajaka ka bachai bad ka baduna hajan katujong ulung kabalatit na kabinta ki jaka baziliu bad kajaka kabae kakinte kabalay tukum kanina kutina hakabastang narusya kalalate paino shakashno bakin jamin siem yong ka go karna bat ki kun kinte jongka kapie me bat ka amma hakabawat ya ka jingim ka basupat ka bayade kai ka pakila shem ha kajaka hakajaka kalong kang kajinglong maraway kajinge bat kajinglong kaba klanjinge hakajaka shong jaka sa jong ubriye karnataka news karasya kajingit kajingim hakidongut kikun kajinglap hakapor jong kamisyon paro kamisyon jong kari yakane kajinglap laleda u inspekto shrida rasar bat kakyunhun jong una kipulit kagokana police station hakapor baki ju paharaman kapor pantun tiknay yakajing shungang hakatayin yakapor pumapang ba pile katbao tulong yakatayin lung kabalatit na kapun kagijin parchun tu bat kilun ti khlaw ki bazilil ki opisar ki layo hi yakita ki balun kot hajan kajing ni me inda kilaya jan bat kata kajaka kilalat ka krem ka bapaw palapin kila shaka in kapalas na kirpang hapoki dong kanina bat kikun kintay jongga kibalak kaya sao dong na kityar kibaduna bat katukat ni kijing bao pagdungsan ka swimming kalong kawajen gap kabajen palasim kilyang yaki opisar intang da kajing dong jong kalong in hingray ruda kijing lung haki baki dangi ikajingit baka tendo kajing long banyoy bakin jamin si opong kakiwana